From GCC Cruzland, Dumaguete, Negros Oriental. Kalindagan din ba yun? Tirada? Yes. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Ang mga gamit, isulod sa bulsa. Para dili nila sinimakita. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Ang mga gamit, isulod sa bulsa. Para dili nila sinimakita. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Isulod, isulod, isulod sa bulsa. Ang mga gamit, isulod sa bulsa. Para dili nila sinimakuha. Ang imong ilong, branded kaayo. Ang imong kwintas, ship na kaayo. Ang imong t-shirt, sada kaayo. Ang imong karasones, igo kaayo. Ang imong sapatos, tiktak kaayo. Ang imong cellphone, touchscreen kaayo. Ang imong medyas, puma kaayo. Ang imong TV, flat screen kaayo. Ang imong sing-sing, mahal kaayo. Ang imong kwarto, internet kaayo. Ang imong kwarta, natitinto siya. Ang imong gipalit, nawala na siya. Ang imong radyo, ID kaayo. Ang imong ilimon, red wine kaayo. Ang imong kwarto, aircon kaayo. Isulod, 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 isulod. Isulod na siya sa bulsa. Isulod, isulod, isulod na siya sa bulsa. Isulod, isulod, isulod na siya sa bulsa. Ang mga gamit, isulod sa bulsa. Para dili nila sinimakuha. Isulod,